Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology, Khumlung. Address para? Shambhu Charan para. Hinkhe thana khe bu? Takarjola. Hinkhe subdivision khe bu? Ongko Bishalgarh. Bishalgarh da? Bishalgarh. Nwng khe lama koroman sal bwswk kakha? 17 din. 17 din. 17 din kakha. Nogo sogwi yakho. Nogo sogwi mani yakho. Nini bwsalani bumung khe? Sunil. Sunil Debbarma. Jiten Debbarma. Nini bumung khe? Molindro Debbarma. Molindro Debbarma. Jiten Debbarma bumsa. Jiten Debbarma khe bwsa kusu da? Na okra? Kwchar. Kwchar. Ang bwrwi bwrwi. Family. Patkabara o. Nwng khe oro lama 17 din kwmawi. Mai ma chaya ma nwngya khaiwi. Tabuk Damsora. Kaskopara o paphai kha ta na? Aswk din bolongo mang de nwng tongwi phai? Bo kami thwimang. Ruwa rok chawi. Roko to ekdek kwtal twi hwnse. Busu nango kije bo. Hinkhe nwng tak para de thangna muchung? Para o de thangna muchung? Para thangna muchung kha ta. Nogo khatung nokha, tok mangnwi ya khe tong. Lama bai ma khe o kosoni bwsa ta ni pen. Masa soyung khe kakya se mano. Bo chwla no. Bwrwi chwla no bini. Acha. Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology, Khumlung.